Nembang ngarabi tayo gagayem ken kakabsat. Isubli tayo iti dayaw ken Apo Dios, agsipud ta inurnong na tayo manen. Kadaytoy ang napili nga oras iti panagkakadwa tayo. It is a midweek. Isu nga adu kada kayo kabsat iti kabkabil ita comment happy midweek. Ket adda iti bilag kakabsat iti panagkikinararag. Bilag agsipud ta ni Apo Diyos denggen na digiti kakararag digiti sa santos. Ket anyan no nagsaya at kapsat nga ramidin tayo met daytoy klase tayo akas maysa nga prayer class agkikinararag tayo. I'll be praying for you ikararagan dakbet kakapsat. Kasapulan tayo iti bendisyon ni Apo Diyos wen oray pay salunat. Tapno agtultuloy dayjay nga panagkakadwa tayo, nang nangrunay iti panagkakadwa tayo, iti panangiwaragawag iti ebanghelyo ni Apo Diyos. Isu nga, agyaman tayo ta adda daytoy kakabsat, ngor-urayen tayo nga aldaw, oras ti panagkakadwa tayo. Ket ni Apo Diyos, laeng iti madaydayaw, iti nagtingan tayo. Sakbay tayo agpatuloy kabsat, dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit, umay kami nga agyaman ken ka. Wenno Diyos agyaman kami, iti ayat ken ti parabor mo, nga isuit itited mo kada kami, iti naldaw-aldaw. Agyaman kami Ama, kasikay iti makiaddamanen kada kami, kada ito nga oras, iti panagadalmi iti napateg nga sao. Agyaman kami, Ama, taited mo iti bendisyon, iti panangidalan ti Santo nga Espiritu kada kami. Tapno daytoy nga adalan mi, agbalin apaset iti espirituan a panagbiag mi. Mangpatibker ti adigi iti panagpamati mi ken ka. Kastameten mangisagana kada kami, na makipaset, nga mangited kadagiti sabsabali, iti naimbag adamag, iti ebanghelyo, iti ayat mo. Agyaman kami launay o Diyos, itinagan na po mesos. Amen. Adda tayon kakabsat, iti lesson number 9. Iti paulo na, kadagiti salmo, mikadwa apaset. In the Psalms, part 2. Ket iti paset a mayulo, ket masarakan kabsat iti salmo, 67, versikulo 3 ken 4. Naisurat, ket basaen tayo, dagiti tattao idaydayaw daka kuma, o Diyos. Amin dagiti tattao idaydayaw daka kuma, o dagiti nasnasyon agragragsakda ken agkangkantada kuma a panagrag-o. Tao kumamto asililinteg iti tao. Ket iturayam dagiti nasnasyon ditoy rabaw iti daga. Shelah. Inadadal tayo in immediate dayjay kadagiti Salmo part 1 nga ni Apo Diyos adda iti kalintegan na nga madaydayaw. Ni Apo Diyos adda iti kalintegan na agsipud ta isu ti namarswa, isu iti ari. Kadaytoy nga leksyon tayo kabsat, part 2 kadagiti Salmo. Ibaga na, dayjay rason no apay nga dagiti tattao idaydayaw da kuma ni Apo Diyos, ikangkanta da kuma, dayjay panagdaydayaw da kenkuano. Ni Ari David inbagana, tasika iti nalinteg nga ukom, ta ukumamto asililinteg dagiti tattao. Mikadua, tasika iti ari ken iturayam dagiti nasnasyon diti rabaw iti daga.
Dahil lesson number 8 tayo kakabsat. Inadal tayo iti duwa nga salmo. Psalm 15 ken Psalm 51. Daytoy alawas, ti adalen tayo talo ang napili nga salmo. 46, 47, ken 75. Gapu ta daytoy iti pinili iti author tayo kakabsat. Iti panlakabingay-bingay iti leksyon tayo, isu daytoy. Umuna, adanamnama iti panawen tiriribok. Mikadua, iti agnanayon a pagarian iti Diyos nga ari. Ken iti mikatlo, ti Diyos isut na lintag nga ukom. Apan tayo ti lesson tayo kabsat. Iti lesson tayo, kitaan tayo ngamun una, iti Salmo 46, versikulo 1, ingana iti 7. Isunginikan tayo, adda namnama iti panawen tiriribok. Iti ingkanta ni Ari David, ket kastoy, ti Diyos isu iti kamang ken bileg tayo. Sisisibay, unay asaranay iti panagdukot. Anansata, di tayo agbuteng, agpapanpay, agbalbaliw ti daga. Ken agpapanpay, adagiti banbantay, agga sunda iti rabaw iti baybay. Uray pay dagiti dandanumda, agungur ken makiborda, uray pay dagiti bambantay agpigirgirda, gapu iti idadakkelda. Addamay sa akarayan, adagiti ayos da, pagragsaken da ti ili iti Diyos. Iti nasyon ayan dagiti tabernakulo ti kangatuan. Ti Diyos adda iti tinga iti ili. Ti ili santo ama maalis. Ti Diyos tulungan nanto ket dayta mabiit unay. Dagiti nasyon nakiburda, dagiti pagpagarian, mariribok da, inyes ngaw da, ititimak na, itirab, daga, nalunag. Ni Hioba, dagiti buybuyot, adda kada kayo. Di Diyos, ni Jacob, isu iti amang tayo. Anya itin parang ni Ari David kapsat. Time of trouble. Nature. Nya digiti naturalesa. Kuna na, tidaga, agbaliw. Dagiti bambantay. Ket kuna na, aggagabsuon da, iti rabaw, iti baybay. Dagiti dandanom, aggarunor da, ken makibor da. Now we'll put it in our present terms. No kumakakabsat, iti daga agbalbaliw, di landscape. Adda iti kang kanayon ng pasamak niya, datay adda ti gangganad. Adda gamin datay amu iti scientist kakabsat, nga iti lubong lumalakay. The Earth, planet Earth is getting older. Ket adu digiti inaramid iti tao kadaytoy nga daga di planet Earth. Ket isuda metten kakabsat iti mangriribok kadaytoy nga daga nga paggigyanan tayo. I'll give you an example. No mapang kayo di bagyo, adda kakabsat no gapu ka ditoy either Manila, adda iti duwa
adalan nga pilyem nga pagnaan. Either Cannon Road or Marcos Highway. Kaduan nga tiyempo nang langro na iti pa nagtutudo, dahito Cannon Road is closed. Tapay, nagadu iti landslide. Anya gamin ti history na di kita bambantay di takabsat. Sakbay ka nga umuli ijay bagyo. On your left, ada itatanti naramid ng rock shelter kakabsat. Nga pagnaan tauren ag landslide, saan nga magaburan di kalsada. Dahil ti pinanggap da. On your left, isu ti Carayan, ijay idite ayan iti Minas. Kadayjay nga Minas, amin nga aramid na itapwak na kakabsat, ijay Bued River. Aga po ijay bagyo nga mapan ijay Lingayen Gulf, dayjay ti Bued River. Siya di makilak jartatyo kakabsat. Idi ubing kami, ijay Carayan, ijay Bued River, adu iti maalami nga lamas di kiti bunog. Itata, nga ni awanin ti agbiag alamas ijay because it has been destroyed. Kadayjay pa nagminminas. Anya iti koneksyon, dayjay pa nagminas kadya landslide. Pagminasan gagamin, ijay unag kakabsat. Iti bambantay. I was talking, naglugang kami iti may isang van, coming from Artacho, mapan kami di Bagyo, tada iti appointment ko di dyan. Dati kakatungtong ko nga naglugan, was it in Camp 2 or Camp 3? Kat, tungtungtong kami natangan mo ten, kat kuna na, iti rason gamin, nga nagbalinin anarukup, dagita bambantay, kuna na. Kat gapu ka dagjay Minas. Dinadail da dagjay bantay, tanakad adu dagjay cave da di jay. Ket intunno kaskunana ni Ari David, anya, adanton nga digajay nga bambantay, agagwabsoon da, gumagungkod. Adamit ijay ayan iti syudad, dahi birri, nya, birri iti daga. Kakunat fault, dahi iti term da kabsat fault. Nga intun no aggang ganad, the earth could ag-shake, dahi nga birina the fault, iso ti aggaraw, and it widens. Dahi ti bagbagana ni Ari David, agpagirgir. Kit kunana pa dito, nga uray pa'y iti baybay, kunana. Dagiti dandanom na aggumor ken makibor da. Ada iti term ta itatanga tsunami. Ada iti nabasa kakabsat, ada iti family who was in the beach. Kalkalpas kakabsat, iti klase, iti may isang anak. All families were there. Pagamuan langanan, they were enjoying the beauty of the beach. Naggatras, nagsanod, ti danom kakabsat. Arig na natyanan, dahi iti baybay, ta nagsanod. Kunana di ubing, there is danger. The insuro di teacher na, nga intun no agresid, agatras di danom. It is a warning at the iti tsunami. Inbaga na kadag di tatang na, inbaga na kadya na, inbaga na di kakabsat na, let's go to a high place. Namati kakabsat, dagi tuy, nga naganak na, kakabsat na. Ibagada ka di taon, they were laughing at this little girl. Idin nga nakadanon dan tayo, they saw, nakita da kakabsat, they saw da jay, ga agsubli, anagdakkel, adaluyong. They jay, iti kuna na agumur, ken makibor ta. Di gito'y kakabsat ket. Idi, nga ibagbagana ni Ari David. Laglagi po nyo, the kingdom ni Ari David is Israel. Adamit ijay iti baybay. Damit ijay iti bambantay. Ngem iti adalin tayo kakabsat.
iti libro, iti Salmo, it is an eschatological presentation. Anya dayjay kakabsat, ti kayat nga asawen, ti kayat nga asawen, ket daytoy nga inbaga ni Ari David, ket ibaga na kakabsat ti masakbayan. The end time. Dati adalin tayo, ket mang ipanggap iti padto. Kasano nga i-connect tayo, daytoy nga ibaga ni Ari David, kakabsat, iti padto, iti Apokalipsis. Kitain tayo. Kunana, adda maysa akarayan nga agayos da apag ragsaken dati ili iti Diyos. Iti nasantuan ayan dagiti tabernakulo iti kagatuan. Daytoy iladawan na dayjay inpakita ni Apo Diyos ken ni Juan iti Revelation. Umuna, adda iti karayan ijay Israel. It is the Jordan River. Daytoy iti ayan kakabsat iti nakadado nga miracles ni Apo Jesus. Ditoy dayjay nakabautisaran ni Apo Jesus. But Jordan River is not flowing inside that Jerusalem. Isu, nga saan nga dayjay karayan a Jordan River, kung adamay sa karayan, haang nga Jordan River, dayjay nga agayos, ijay tinga iti syudad. Sana inbaga, iti nasantuan ayan iti tabernakulo iti kangatuan. During that time, awampay iti templo ijay Jerusalem, nga isukuma iti ikang kanta ni Ari David, tinasantuan ayan ti tabernakulo ti kangatuan. Sana inbaga ti Diyos adda iti tinga iti ili na. Iti ili saan to ang maalis, ti Diyos tulungan na ito ket adda mabiit unay. Now, kitain tayo kabsat, iti fulfillment na. We'll read it again. There is a river whose streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. Basahin tayo, iti prophetic fulfillment na. Ijay Revelation 21 verses 22 verses 1 and 2. The angel showed me, kuna ni John, the river of life, adda maysa akarayan, as clear as crystal, flowing from the throne of God. Kuna na, ni Ari David kuna na, the river streams make glad the city of God, the holy place where the Most High dwells. Inpakita ni Apo Diyos kini David, dahil inpakita ni Apo Diyos kini Juan. Tapno dagiti anak ni Apo Diyos iti panawen ni David, may kanda iti namnama nga uray pay iti panawen ti riribok ni Apo Diyos adda nga makiad-adda kadakwada. Kunana ni John, as a crystal, as clear as crystal, flowing from the throne of God and the Lamb down the middle of the great street of the city. Pagayayosan na, ijay abay iti nabalitukan a kalsada iti syudad. Go to Jerusalem. There is no river right there in the city of Jerusalem. It proves nga dayjay nga inbaga ni Ari David,
iti Salmo 46, simbolo tapno maawatan tayo anay imimbag iti padto. Mikadwa kakabsat nga Salmo nga hintay adalan. Salmo 47, versikulo 1 hingga 4. Nikaktip subtitle na Agnanayon a pagarian iti Dios nga ari. O agsipat kayo. Da kayo amin nga umili, agpukaw kayo iti Dios iti timek iti panagbalegi. Tanihiyo bakang atuan nakakigkigtot isut ari iti amin adaga. Isu parukmaen na tilili babaen tayo. Ket dagiti nasnasyon babaen iti dapan tayo. Isu ipilyan na tayo iti dayaw ni Jacob nga inayayat na Shelah. Manen, kas iti part 1, daytoy kakabsat ket maysa nga eschatological prophecy. Prophecy maipanggep iti end time. Idiin baga ni Ari David, iti versikulo 4, He subdued nation under us, peoples under our feet. Kunana, tanihiyo ba? Kunana, isu paruk maan na dagiti ili babaen tayo. Kitain nyo kabsat, inaramid kadi ni Apo Diyos daytoy nga inkanta ni Ari David. He subdued nations under us, people under our feet. Inaramid na kadi. When? Kun saan? When ta idi malagip yun ni Ari David niya, isu kakabsat iti kang kanta digit ubing, basit nga ubing ni David. Inabak na ni Gulayat. Inted ni Apo Diyos, dagi panangabak da, gapu iti dayag, gapu iti panakabalin na. Itinbagana ni Ari David, idiinbaga ni Gulayat ken kuana, apay may saak nga aso, nga umay ka, basit ka lang nga ubing, awan ti armas mo, no saan nga deta palatibong. Nganya ti kunana ni Ari David, imayak ken ka, babaen iti bilag, iti Diyos aman nakabalin amin. When we face adversaries, literal or figurative enemies, and we fight them in the name of the Almighty God. Kas ni David, inabak na ni Gulayat, ni Apo Diyos abaken naman kakabsat, dagita nga ited ti kabusor, nga mangriribok kada tayo. Ngem, adaman ti kahit ko nga ibaga kakabsat. Ti Israel, ad-adu at atidog iti istoryana, that they were subjected, they were ruled by foreign rulers. Kaskuma, dagiti Egyptians, nasurok nga upat agasot, nga tagabo, adipen dagiti Israeli dyan. Kaskuma, dagiti Babylonians, ken dagiti sabsabali nga nasyon, ingana iti panawon ni Apo Jesus, Israel was under the Roman Empire. Isu nga idi, nga inbaga ni Ari David, nga adda itinamnama. Tapay, dahi ari nga agituray, ket awan sa baling no saan nga ni Jehovah, ti Diyos aman nakabalin amin. Iti ibagbaga na kakabsat ni Ari David, anya, dumteng man, iti kasta, laglagipan nyo, adda ni Apo Diyos,
adda ni Apo Diyos. I received a very good advice. Lumasat kakabsat ko iti adu nga problema. Kasi ko na literal with no figurative nga problema. Any kind of problem. Adda di jagayim ko when I was passing through a deep problem, big problem ko na. Early remember this. These too shall pass. Hangag na nayon, kapsat. No, adda iti bagyo, sumaruno, calm, na ulibag. Itid ni Apo Diyos, dadya karina, adda bulalayaw. There's rain. No, adda iti adversaries, laglagi pun tayo, nga ni Apo Diyos adda asitutugaw. Iti inbaga ni Ari David, nga ni Apo Diyos pinili na the pride of Jacob, and God will not forsake them even to the end, until the eternal years of eternity. Kunang pastor, kumusta tayo ngay? Awamit iti sang katudtod nga darak, my blood is not in the blood of David or Israel. Laglagi pa ko na ni Apo Diyos baiten kini Pedro, sika napili, you are a chosen generation. Nairaman ka. Taapay, kuna kakabsat ni Apo Diyos, baiten ken ni Pablo, iti Romans chapter 11. Idi ibagbagana ni Pablo kadagiti hintel, adda iti maysa nga kayo nga ulibo. Ket dayjay puon isuna ni Apo Diyos. Dagiti isa nga, dagiti Israel. Kinatungtong na iti membro ti Iglesia, iti Roma, both are Jews and Gentile Christians. Kuna na da kayo nga Hudyo, da kayo dagiti natural asanga. Ngem gapu iti panaglabsingyo ken ni Apo Diyos, sumagmamano kada kayo iti sinipak ni Apo Diyos. Then He talked to the Gentiles. Ket inala na kayo, kunala ka the Gentiles, manipod iti balang nga ulibo. Sanga iti balang ti ulibo. Ket insulbong na kayo. He grafted you into that holy olive tree. Sana in bagay church, awan ti pagsindayaw yun. Tada kayo sanga. No di ket di agpadpada kayo. Titaraon nyo agapudyapoon. Sana kinarik isuda. No iti puon, no iti ramot ket na santuan. Da kayo, the Gentiles and the Israelites, nga sangsanga, masapul agbiag kayo met akas jay puon, kanda jay ramot ana santuan. Iso nga nairamang ka, nairaman na. We are now part of the spiritual Israel, the pride of God. Apan tayo kabsat, iti mikatlo apaset. Ti Diyos isu tinalinteg nga ukom. Psalm 75, 1-7. Kastoy tinbagana ni Ari David kapsat, agyaman kami ken ka o Diyos, agyaman kami, tatinagan mo asideg, dagiti tattaos, saritaan da, dagiti nakaskas daaw nga aramid mo, intuludumteng itinaikadeng at tiyempo.
Mangipatok akto asililinteg. Tidagakan dagiti agnaed. Marunaw da sa limutmutak dagiti adigina. Kinuna kadagiti napalangwad. Saan kayong agpalpalangwad? Kada kayo anadangkes, di kayo itingra dagiti sarayo. Di kayo agi ngaram itinangato iti sarayo, di kayo agsao asisikil iti tengedyo. Ta saan iti daya, saan nga iti laod, saan nga iti abagatan, saan nga iti panlakay ipangato. Ta ti Diyos isu ti ukom, ibabana iti maysa anangato, ipangato na ti sabali. Again, it is prophetic. Apay, tatinbagana ni Ari David, intunudumteng iti naikadeng at tiyempo. Maipangaton to, ti sililinteg. Anya iti mapapasamak kakabsat. No kitaan tayo, arig na dayjay mabadde-baddekan. O na tayo niya. Ni Ari David, iti maysa nga tiyempo, inyasog na kini Apo Diyos babaen iti kantana. Apo ko na. Kitaan man ti ilin. Apay nga dagiti nadangkes. Apay nga dagiti managdadakas. Isuda pa iti arig na. Iti rumangrang ay ti panagbiag. Ket da kaming anak mo, agrigrigat kami. Umuisumbat niya Apo Diyos. Kuna na. Anak ko, iti ko ken ka, ken iti ilik, ket agnanayon nga reward. Kanyada na aladan, it's temporal. Isu nga day ti may isang ikang kanta tayo niya, nga agragsak tayo. Tapay, ni Apo Diyos, ti Ari, isu ti amate. Kang kanta tayo, my father is rich with houses and land. Anak-nak ti Ari. Anak-nak ti Ari. Madamang agbibiyag, agiyan kakabsat ko iti kalapaw. Hamu ka di nga kitaan, di jay, dadakkel, nga pagtagan, di iti sabsabali. Taapay. Deta kalapaw ngayan mo, no matter how humble it is a home. Kuna na ni Ellen White, make your home a foretaste of heaven. Temporal na data. Dito'y pagigyan namin nga basit abalay, retirement home nga insagot ni Apo Diyos kanyami. Retire data. Temporal data. Into no kita kada jarwar. Kunak kasapulan naman ni Apo iti maripintan. Jayero na kasapulan naman. Tampay, it's temporary. Ngam addanti agururay. I have a mansion just over the hilltop. Agururay kakapsat ko. Isu nga iti ibagbagana. Digitoy nga salmo nga inadal tayo. Umuna, dagiti sa santos, sika, ken iti siya, we are not, saan tayo kakabsat, nga maisina, iti riribok, ken iti panakaparigat. Ulitan, kabayatan nga agbibiyag tayo, dito rabaw ti daga, laglagipan tayo, addan ni Satanas, may isang umurnger-nger alyon. Sino sa pulen na mabisin? Sa pulen na dagiti alununan na dagiti anak ni Apo Diyos. Saan nga mapan ka dagiti barkada na? It's useless. Takaduanan kakabsat nga nasentensyaan nga kalpasan iti 1,000 at tawen. That is the prophetic ngayon baga ni Ari David, intun dumteng iti
tiyempo, that right time anay kadang. Dagijay anapalangwan, the proud. Dagijay nga managdakdakas. Dagijay nga lang patangken dagititel tenged da. Dagijay nga si Sara da dung parenda pati ni Apo Diyos ken digit anak na. They will be thrown into the lake of fire. But remember this. Kunana ni Apo Jesus, ijay Matthew 6, 10-12. Blessed are those who are persecuted because of righteousness. For theirs is the kingdom of heaven. Sanin baga, agrag sak kayo, agrag u kayo, tadakkel tigun-gunayo iji langit. Takasta iti na aramid kadagijay nga imun una kada kayo. Mikadwa nga laglagipan tayo kapsat. God is in control. Isuna ti ari, isuna ti ukom. Ket adda iti nakasagana nga gunguna nga agpaay kadagiti pinili na nga anak na sika ken iti siya. Kas dayain baga ni Ari David. Ikang kanta tayo, ibaga tayo. Dagijay nga inaramid ni Apo Diyos nga datdatlag iti panagbiag tayo. When we open the Word of God and we see, makita tayo nga dagijay nga sao ni Apo Diyos ket pudno launay iti panagbiag tayo. The greatest sermon that can ever be preached, dahil biyag kakabsat, nga mangibaga, nga ti Diyos ket si bibiyag. Man nakabalin, ken mapagtalkan. Agyaman tayo, ta iti past lessons, part 1 ken part 2, kadigiti Salmo. Inusar ni Apo Diyos ni Ari David, tapno ipakita na kada tayo, ket maamuan tayo, maadal tayo, nga nalalaka, iti padto lang ng runa, iti revelation. Ni Apo Diyos bendisyonan nakakapsat. Bendisyonan na tayo amin kuma. Awan labas, agkararag tayo. Managayat ken managparabor na Diyos, agyaman kami launay Ama. Pinili na kami. Tulungan na kami ng agbali na matalek. Nga ureno anya iti dumteng kada kami nga ited iti kabuso ko Diyos. Nakaangkla kami kuma. Kadayta nga man nakabalin amin nga ayat mo. Ipakitam kada kami o Diyos ti masakbayan. Tapno ureno lumasat kami kadigitoy nga nariribok at tiyempo. Namnamami iti agbyag. Adaragsak mi nga agbyag. Gaputa sika. Iti Emmanuel nga ingkaring. Adda akto nga agnanayon akadwayo. Bendisyon digiti kakabsat o Diyos. Pangaasim asideg ka ko makadakwada. Amom digiti anyaman akasapulan da. Ama, itid mo kadi nga awan labas. Agyaman kami o Diyos, kada ito nga bundaway. Itinagan na po mesos dinawat mo digitoy. Amen. Kinamen. No agtultuloy tayo kapsat, at dalanginan iti upat. We have studied lesson number 9. Next week, we'll be studying lesson number 10. Ket kastin bagak. Nagalisto iti panawen. Time flies so fast. Agyaman na kinapo Diyos. Tapay, we are nearing home. Asidag tayon kakapsat. Agmamatalag tayo.
Ti outline tayo, may share manen, chat group tayo kakabsat. Imbagarabi tayo mamin, ni Apo Diyos ay ayaten na kayo, kat ay ayaten na kayo man.